İnsanoğlu sır ile doludur ondan. Bismillahirrahmanirrahim. Sır Besmele-i Şerife'nin içindedir. Besmele-i Şerife'ye dikkat edelim. Kuvvet orada, sır oradadır. Allah'a şükürler olsun. Merhaba. Ey yavrumun Şah-ı Merdan. Allah Celle ve Ala gökyüzünden yeryüzüne sevdiği ruhaniyetlerden gönderiyor. Alabilen insana ne mutlu. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Allah sıhhat ve afiyetten Habibi hürmetine ümmetlerine veriyor. Bize de nasip olsun. Hekimle değil bu iş. İlaçla da değil bu iş. Bu ilahi sırdır. Cenab-ı Hak'tan lütuftur. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Sır bu besmele-i şerifenin içindedir. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La yadurru ma'asmi şey'un fil ardı ve la fissemâ ve huves-semî'ul alîm. Ey Rabbimiz! O Habibi Kibriya hürmeti için bize kuvvet ver. Senin emrine tazim için. Neye kuvvet fişleri? Araba yürütmek, çekmek için mi? Emrini yürütmek için. Emri şerifini, şerefli emir Cenab-ı Mevlamızın yürütmek için kuvvet talep ederim. Araba sürmek için değil yavrum. Arabayı hayvanlar sürer. Gökyüzünün emrini Cenab-ı Hakk'ın tahsis ettiği, şeref verdiği, kuvvet verdiği insan çeker. Biz nerede? Bu emir nerededir Şeyh Mehmet Efendi? Merhaba. Ama yavrum, inşallah anlarız. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Bu Rabbimizin ismi celalini anmak en büyük mesele. Halimize göre yapıyoruz bunu. Oğlum Şeyh Mehmet Efendi halimize göre yapıyorum. Ondan ötesine biz yetişemeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Elillahirhamd.
Şükürler olsun. Gökyüzünden enen nura, Efendimizin bereketiyle, evliyaların bereketiyle biz de yetişelim. Her gün nur iner Mehmet. Her gün nur iner. O nura biz de yetişelim. Geldiği halimize göre. Rabbimizden dilediğimiz Cenab-ı Mevla'nın emri şerifini tutabilmek içindir. O şerefi taşıyabilmek içindir. De Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilhamd. Bizim melaiket titrer. Allahu Ekber demirken 7 göğün melaikesi titrer. Biz aciz kullarız. Aciz kullarız. Kadir muktedir. Mevlamızın lütfu keremini isterim. O lütfu kerem üzerimize giydirirsin Hacı Mehmet. Ona talip ol. Cenab-ı Hakk'ın huzurundan gelen lütfu kerem var. Bu lütfu kerem libasını giymek için talip ol diyor. Başka şeye bakma. Gökyüzünden enen şeref libası vardır. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. O şeref libasını giymek için gayret edelim diyor. Derim Bismillahirrahmanirrahim. Ne kuvvet verir insan. Ne kuvvet verir Şeyh Mehmet Efendi. Derim Bismillahirrahmanirrahim. Evliyaların Şah-ı Merdan. Buyurunuz söylemeye. Derim Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Vücutlarımıza kuvvet versin. Ruhaniyetlerimiz kuvvet versin. Gökyüzünden enemdir bu. Yeryüzünden toplanan değil Hacı Mehmet. Gökyüzünden enem. Ondan Allah'ın lütfu keremiyle mübarek kulları eniyor. Mübarek kulları ara diyor. Şeyh Mehmet Efendi. Gökyüzünden enen o mübarek hitap. Bismillahirrahmanirrahim. Can verir, kan verir, iman verir, İslam verir, şeref verir. Hazinelerin kapısını açar. Derim Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilhamd. Melaike-i kiram titrer. Her lahzada onu zikrederken
Bismillahirrahmanirrahim der. Allah'ımız o şereften bizi mahrum bırakmasın. O Habibi Kibriyası hürmetine. Söyle, güzel ol. Bismillahirrahmanirrahim de güzel ol. Bismillahirrahmanirrahim de makbul ol. Rabbul İzzet'in huzurunda ki onu o bereketli, şerefli libası Efendimiz'e kainatın efendisine giydirdim. Bize de giydirsinler isteyelim. Ey Rabbimiz, aciz kullarım, lakin senin Habibinin bereketine bize bu güzel lütfen, bu şeref verilmiştir. Ey Hacı Mehmet, ey Hacı Mehmet, bu şerefli libası giymeye ve giydirmeye haris olun. Gayret edin. Giymeye ve giydirmeye müvekkeliz. Peygamberlerin vasiyeti. Bu şerefli libası giymeye ve giydirmeye memurdur onlar ya Rabbi. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Hem bu an bizden gitsin. Her şeref kapıları bize açılsın. Dünya ve ahiret. Fatiha. Oku bana ben. İnşallah kalbinize yazılır bu. Korkma. Ejderha gibisin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Eyvallah. O aslandır. Aslandır. O biri de aslan olacak. Sen de olacaksın. Yaşa. Yaşa. Oku bana. Allahu Ekber. Maşallah. Yıkalım şeytanın hesarlarını kuvvet giydirsinler. Şeref giydirsinler bize oğlum. Hadi selametle.